Yan. Happy birthday. May nag-birthday ba? Si Janice. Si Janice. Janice! Like mo, saan yung na? Ayan. Speechless siya kasi may pagkain. Talata. Si Palalab. Part, happy birthday, Part. Love you. Alright! Gawa po kami ng video for... Bate ka nga po. Janice, ako yung tita Dainan nyo. Ano bang meron niya kay God Janice? bless you. Happy birthday. Sana makarating ka rin dito sa Japan. Ala! At para naman si Sam ang uwi dyan. Ito si Tito Jim. Kita ba siya? Taga Davao din. Sino Janice? Hello, Janice. Ram, bati Ram. Pwede bang bumate? Sige. Dili. Kain mo na ako. Happy birthday. Happy birthday to you. See? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tingnan mo si Anjan. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday